maabig ya oras ud si katayon amin, pinablimiran kapanggasinense. Pisalamatan mi Diyos ya katawan, lapud si katayo suman mumuyong ya sakay, ya muyungan, ya walaan na sayan salita, na natatalusan na balang sinan sakay. Pisalamatan mi Diyos, lapud dilik tubun to tayo ud saksakay, ya salita tan saksakay ya pananisya. Kaya natan, si kami sumangambra salamatod si kayo, tan pisalamatan mi kayo, ud sa ipangkanawnawan interior lalamot, piyan mandaragop tayon manaral, na ang kablin salita na sa Dios, tan kutkuton tayon aragdaleng, ud sayang trimestre, so say kabaliksan na pikakasa kay kendi Kristo. Kay iba tayo lamot natan, ang gapoy arom, say Matartaraki, ya district pastor na Northern La Union District, Pastor Jafet Maningding. Pastor, kumusta kayo? Salamat. Tawadya kayo lamot. Salamat, Pastor. So, malikalikat sa yan kabusan, Pastor. Lapod, si katay lamot. So, naidan ya pakanaunawa, ya mantayak lalamot, ya say salitay katawan tayon, Diyos. Pastor, agay lay dakep, susay panaaralan tayo, lalabas iraya, Sabado, say lawas, yung lalabas at nananang kuya sa iglesia, at amayamay so iiter na Diyos, ya kaparaanan, pianjad untan at natalitali tayo, susay matuwa, ya panagkasakay. Pastor, od sayan, bukta, say panaralan tayo, at say pankakasakay, at panagdayaw. Say totoo na Diyos, nakaukulan, ya mangkasakay, aliwala ba't ya doktrina, no agiingan na dugan, panagdayaw si kato. No walay trabaho tayo bilang sa kaya to. No wala man bilang susamay duty. No wala man bilang su interna Diyos yung trabaho tayo. Ang kapoy arom no sa panagdayawad si kato. And pastor, sakbay tayo no naralamod panag-aral. Karawan ko ya si kayo kumonso ng idalan ng pikakasi. Talimo ko tayo panagpikasi. Maaron Diyos min makapanyarin lawas. Sayan, oras kami lalamot sumikakaraw ya panangantaba ya masanton espiritu say panaral mi. Tagabay mi kakatawan niya say pananisya mi at sika ni pateg at alawa kami ang gaunggawan pikawat so sayan pananisya mi. So ingon si kami so nawalaan ya bawiskeg ya pananisya kung penjad ikaduan isabi katawan min Dios si kami so nawalaan ya pangkakasakay ya makatarya kami sa mi kakasabi to. Kaya so karami at masanton ngaran ng Jesus. Amen. Salamat, Pastor. Saray imuna, yung mananisya si Kristo. Say bilayda at bilay ang managdayaw. Say panagdayaw sa Diyos sa katawan. So say agaylay importante, ya kimay, ya activity, ya gagawin da, pianjuntan nawalan iray sekder. Sa samay fellowship, panlalangan-langan, pangkakasakay, saman, so nang pabiskagad si kara, ang begdan nununutenda, no paano niya pagalangan, so say Diyos, ya inanarura. Pastor Japet, dilin pa nagbilay mo. Anto so say impact, na say panag-worshipod sa Diyos sa katawan. No siyak so mandadayo sa katawan kun Diyos, aya so mampapabiskagad sa pananisya. Papasat na rin to so panagunurkod sa katawan tayon Diyos. Ya ang gano amayamay so nalilik na sayan tapuya dalin si katuniya so magsinga motivation mo ya pastor ya siyak so manpapasat siyak so ununor sa katawan tayon Diyos lapod sa may ilalo ya si kato so sabin kumadua aman so umbanan ko pastor. Amen, Pastor Japet. Maragdakop so satan na imbagam amay say Diyos kumun ang begdan na problema tayo na gaay puso tayo no nanunutan tilabat yan natawag sungaran to itong kasiltilad pananisya. Tuwatan pastor, tuwatan. On. So pastor, anto susay kabaliksan na panagdayo antes mo basan dat. Nayarin basa tayo sa titulo ipapaglep. Yan narumugadad Apokalipsis 14 bersikulo 6 tan 7. Sa kwanto dia pastor, aya sa imbuay Biblia. Tanang ko sa sananay ya anghel ya mantiktikyab dia ut paglay na tawon. Ya wala ut si katoso andi angga amaabig a balita, pian si katoso ipulong to ud saray manaayam dia ud dalin. Tanjad balang nasyon, tan puli, tan salita, tan baloy. Versikulo 7, et kuwanto ed balag a boses, takutan niyo sa Diyos, tan itaryo ed si kato, so gloria, tan say oras, ya panghukom to si mabila. Tan igalang yo, so nang gawa ed tawon, tan dalin, tan say dayat, tan saray subol, na saray danom. Agay dago, Pastor, awa. So samay ibabaga ng sa atan na salita. Anong nang to ko, no? Ay may 3 angels message, Pastor, anong nang mo, awa? Anong nang to susamay sa nanay anghel. Alright? So anong nang to, amay anghel at mangibabawag.
wala susay maxillaboses kwanto. Jad Greek, ang pa yung pastora may jad original translation na megaphone. Ang may mega balag, ang may phone ay boses. Maxil o balag a boses. Nunang tayo pastor jad, may nalapon na may megaphone. On. Ano, may walay megaphone mo. Kung kakasil sa kung boses kasil. tayo. So aya maxilla boses. Aga literal ya pastor ya, maya speaker ya narengalan. Nuagingan saya dapod maxil, narengalan ko muna amin na totoo. Anto man susamay mensahe. Say kwanto takutan mo sa Dios, tan-idan mo na say galang. Pastor, paano niya si katayo sumangiter na say galang o takot sa Dios sa katawan o respeto? Wala rin kakaiba tayo sa yan tapuya dalin ya. Ang gano si kadaso ti matanggap ud say katawan tayon Dios. Si kadaniso aga uno-uno riya tutuwa ud sa may igabaya gawaan tayo na ibabagay katawan tayon Dios. Walay pa kadaw idayo ya ibabagay ang masanton Biblia. No si katayo so uno-uno ra sa may ganganto. Sa kilatan may sabat, sa kilatan may pamirdonaan balansiyan sakit si katayo no walay kagawan maugos si katayo. Amin iraraman niya gabay ya katawan tayon Dios. At kumun so gagawaan tayo, aya so gabay ya katawan tayon Dios. So amamay ibabaga tayon panagdayo. Wa nadadayo tayo so katawan tayon Dios Satan. Amay panagtakot tan panagdayo antan pastor. Na minsan amay gabay ton ibagay may antakot. Ay unang mutak tan takutak ni tala aluan saman. On. Sa gabay ton ibagay may antakot tayo sa Dios. Antakot tayo unsumlanged si kato. Antakot tayo ya manggaway aliwa ya ang tugabay. On. Kaya sa may takot at obedience. May fear God kwanto obey God. Aman so gabay ito ni baga. Akin si rin pastorat, kailangan tayong dayon tan respeto unso sa Dios sa katawan. Anto sa ibabaga na Salmo 29 versikulo 2. Say kuan niya Biblia Salmos 29 versikulo 2. Aya so kuay Biblia. Itaryo Jehova so galang amanupeg ed ngaranto. Igalang yo si Jehova ed karakpan na kasantosan. So sa kwantot igalang. Paano niya igalang si Jehova? Amay panagrespeto. On, pastor. Jad kumalo na gangan sa kwanto di man agmu gagamitan so sa may ngaranto ed andi kakanahan sa kaitanod panaggalang. Antonira Pastor Japet so sa nanang moya panangigalang ed sa Dios sa katawan. Sa kaniya panggalang tayo sa katawan tayon Dios no si katayo so nawawalaan niya respeto sa kapara tayo ran totoo. Kasi katayo so manaaruan lapod sa may maugos sa ginawa si katayo aaron tinidan sinsya ipapanang tanin sinsya ya si katayo tuoy ya nayarin abayanda ya naperdonaan so balansiyan sakit si katayo naidan tayo ya respeto sa katawan tayong Dios. Ayan respeto malmaliw ya dayo sa katawan tayong Dios. On. Lapod sa kwantulante no antoy ginawa tayo ka para tayon to ginawa tayo si kato. On, pastor. Kanyan no inaro tayo ka para tayo, inaro tayo Dios, idanan tayo respeto tad Dayo. galang. O dayo. Bali-bali pastor sa ata na panangitar mo na sa na sa insight mo. Ay panagdayo man ay expression niya, ya si kato so Dios tayo. Wa? Amay panangigalang. Antayo sa kayad saray respeto at panangigalang, amay panagpikasi tayo kumunat, numampikasi tayo, amay masimuon. Antan Pastor Japet, no unarap kad mayor o presidente o pagatilan kapitan ali diwa mo no say book mo asaganat ag kabangon mo ali diway posturam singa no unarap ka singa kababaing mo tawa Wala mukat-mukat mo ni. on kanyan antayo walay sa kaya ang ibaga siya si Pastor Villoso no kaba tayo tatan tagaginira ay kuanan Pastor Villoso siya numampikasi ak no kabosan ulang ni aga ni mampikasin tambol apigaran ko ni sarilik man sagay sayap ni, man ispiho agmat ni, likasan ko mo ni numarakap sunang ko, sa naguntali mukor, yaman pikasi. Aman so sa ekspresyon, na panaggalang tuod sa Diyos sa katawan. At ang tadagaging nira, ako ibabagan, aman suduga. Pero nunang tayo, balibalin imaway. Awa? Ako ibabagagagi kiraya umanya talaga, pero sang karakpan niya panangitan na respeto sa Diyos, amay no, unarap kad si katot, akataryakan talaga. Amay pusom, walad si katon talaga. At sa kiyad say panangipanang ng mood sayan, no, maayos mood so say panaggawam. Awa? Ano ba? So, nung nagsawan tayo, akadukol tayo, hanggang sarag tayo, untan limukor ko muna, akadukol, ikrungtilan man pikasi, o kulang at galang. Kanyan say panaggalang, nanengdengtan, at panagpikasi, at panagdayaw, no wala tayo kapilya, no mangansyon, at ngangalag tayo ni gabaya, ya lukasan, so say, kin tayo, sungot tayo, pangansyon, ang kapoy galang. On.
Pastor Jabet? Pastor Jabet, Anthony Susan ibaga mo sayan election tayo. No sa katayo, so akatarian talaga at sa'y panagdaydayo tayo at sa'y katawan tayong Diyos. Diyan na iyaatagay tayo so ngaran niya katawan tayong Diyos. No, iyaatagay tayo katawan tayong Diyos, aya so ang gagawan puntos tayo, iya talaga naidadayo tayo talaga sa say katawan tayong Diyos. Kaya mabalibali may bagang pastor, kaya kinakailangan niya si katayo so lanang niya akatarya at sa'y panagdaydayo tayo at sa'y katawan tayong Diyos. On. Tuwatan, Pastor. Nathan, nunang tayo, Jad utit ya panaon. May tatawagan ng Daniel, ya last final end or final last end. Awa? Wala tayong utit. May sag kautitan niya panahon. Say kwanto, say issue ya talaga panagdayo. Worship is the real issue. Pawilan tayo, Pastor Susamay. Binasayo na ni Manad Apokalipsis 14, versikulo 6. May 6 labat ni Pastor. Basahan tayo. Aya sa bagay Biblia. Tanang nang ko so sananay ya anghel aman tiktikyab ja at paglay na tawon. Ya wala at si kato so andi angga ang maabig a balita pian si kato so ipulong to at saray manaayam ja at dalin tan jad balang nasyon tan puli tan salita tan baloy. Pastor, walay babagato dita niya, andi anggaan niya balita. Anto susayay andi angga ya balita. Basahan tayo versikulo 7, Pastor. Ituloy tayo bersikulo 7. At kuanto at balog a boses. Takutan niyo so Dios tan iteriyo at si kato so gloria. Tasay oras na panangukom to sin mabila. Tan igalang yo so nang gawa at tawon tan dalin tan say dayat tan say subol na saray danom. Sa ikwantong tanong na takutan. Takutan, Pastor. Tan idayo, iday gloria. Kusay nang gawa na say dalin, na say subol, na say danom, na say amin. Dakutan, tan dayawon. Pastor, paano tayo ni panang nang lalamot susayan panagtakutan panagdayo? Tano si katayo so untutumbag at say gangan ya say katawan tayon Dios. Sa kaya gangan ya say katawan tayon Dios at sa may panagtuor tayo at sa may sampluran gangan ya imbabagay katawan tayon Dios. No si katayo so untuto so uno-uno rosayan gangan si katayo so mangiitalya dayo say katawan tayon Dios pinablimiran agagi. Kan say gabay na say Dios, amay matuwa ya panagdayo. May tumatuwa may panagdayo. May say gabay to ni bagatay matuwan panagdayo at atang tanagagimira. Amay talagan numangidayo ka, amay gawon mo may best mo. Aliwan sa may haphazard kundaya, 5 kalabatid church, lapod sa badista ka, kaya magkano Sabado, you miss the point. So sa akin niya punto siya gabay itong ibagami panagdaydayo, Pastor. No si katayo sa unlulob ang iglesia, no si katayo sa umpapaway, nababalo tayo. Nanunang at panagbilay tayo, ya si katayo so sa nanila. Nababalo tayo, inagaw-agaw, ya pakikipagrelasyon tayo, at sa katawan tayong Diyos. At saya, nawawalaan tayo, ya pakikisakay, at balang at sari ka, para tayong totoo, untan mo sa katawan tayon, Diyos, Pastor. On, tuatan Pastor Japet awa, lapod sa may panagdayo kumun, nuwa man lang talaga ya matuwalad si katayo, amay dayo kasi, gabay to ni bagata dat uputan mo may sarilin ing katuom, ta ikalbo mo amin, at sa may Diyos siya dadayawan mo. Panon mo uputan tanay? Akmunon mo namin, wala ra may fried chicken, ya tatawagan na, wala ra fried si ka, no anto ka man irami wadanan si ka, ya panagkasalanan, ya akarani, ya gagawan mo, you have to empty everything. Tapi yan dyan unta na mamaliw, ya matwa, so sa may panagdayaw. Sa akin ni Pastor, say katawan tayong Diyos, ya panlilingkuran tayo, at si kato sumaselos ya Diyos. Agto gabay, ya say dadayawon tayo at duara. Agagabay ya Diyos, ya si katayo, so manfi Facebook, san man dadayon si kato at the same time. Say gabay, ya katawan tayong Diyos, at no mandayo tayo, amay puro, ya panagdaydayo, tiano si katayo, so nawalaan ya, tutuan, pakadaydayo. On, Pastor, ta wala may peki, ya panagdayaw. On, Pastor. Anto ibabagas na sa Revelation chapter 16 verse 2, Pastor, pibasa yo. Say, kwanto dya, Pastor, at lima so unaan tan inibungto so kupa, to dya dalin. Tan simabi sa kaya sugat, ama ugas, tan makaderal, at saray totoo, ya wala at sikara sa tanda ya ayop. Tan dya at saray, mangigalgalang at talintao to. Pastor, sa may aliwan panagdayo man ay may mananggigalgalang ed talintao to. Anta tayo, aray agagi mi yung dedengal natan. Siyempre, agtayon balot unyo ko sa rata na talintao. Pero nangyari nalilingwanan tayo. Ya sa may talintao, ya ibabaga to dya tatang tanagagi mira. Aliwan sa man labat, so nananang ng tayon talintao, ed loob na iglesia na sa ramay walay talintao. Aramay ribo-ribol to, aliwan sa man labat na datang tanagagi mira. No anto may uunaan mo kada kabwasan. No anto may uunaan mo ng bunan. Pastor, obserbahan mo. No kabangon na saray kabataan natan. Hanggang saray medyo wala edad la.
Antoy unaan dan anapon. Si ana pun tamo, ami cellphone da. Amay cellphone na wa. Sanlo ka sanday Facebook, ano walay message da sa may, kay bada. Kanyan, no minsan, lapod amay lay message, alingwanan lay message para sa Diyos sa katawan. Alingwanan lay message, iyan ang lapuod sa Diyos sa katawan mo. Pastor, no man manaya, say Diyoson tayo, aliwan sa Diyos. Mag-ingan say sarili tayon kaliktan. Aliwan sa may cellphone, so Diyoson tayo. Mag-ingan amay urge, amay passion, amay kalugustuan tayo, yan nasut so sa may labay na sayan laman. So say dadahawon tayo manayad saman, amay sarili tayo. On pastor. Ako nalingwan ng pastor, may bagang mo siya ng saman. Ya no gabay mo so unlad tawon, kailangan mo ya mansakripisyo. No kailangan no sa pansasakripisyo at tini man Facebook magano, akin no man kabangon tayo kabuwasan mambasa tini Biblia, mampikasi tayo, misalamat tayo katawan tayo Diyos. Ang gano aya so partilaya bilay tayo natan pastor, lalo dat sayan 20s. Ay sikatinis ko bun so agtay na makalingwan say pakatay dayo tayo ya unaan tayon lanang so say katawan tayo Diyos. Kaya naindan tayo ya dayo so say katawan tayo Diyos. No maminsan pastor, senta tayo dadayawon tayo Diyos, dadayawon tayo manay sarili tayon laman. On pastor. Akin, no Sabado, anton oras ko mo niya wala tayo kapilya. Dapat, antes ko mo na 8:30, umantila tamampikasi tayo, personal reflection. Pero no minsan, sabi tila, alas 9:30, alas 10, tas ay natutuor, aliwan sa may gabay na sa Diyos. Nagyan sa may comfort tayo. Ibaga tayo, Thursday, panagpainawa. Ano nga agagi kira? Sarag tayo unloob at opisina na 7:30, balit akin at agay lay irap sa ulad kapilya na 8:30. Sarag tayo agagi mira. So ulad skwilaan, aka-review tayo, akin at agay lay irap yung mambasa yung Biblia tan manrepaso na sa eleksyon. Lapod, nayarin, aliwanin talaga ya usto. Ya panagdayo, so say gagawin tayo. Nag-ingan na may peke ya panagdayo, say natutuor, amay kaliktan na laman. No, nang nangyo atatang tanagagimira, obserbahan tayo, ya aliwanin tuway panagdayo tayo. No, unsabi ya Sabado, nung dudungal kami si kami natan, no agtila umpawil na aning ngarum, ya mi Sabado, ya mandayod sa Diyos, tan ulad sa kaabay tayo, ya magibawag na sa ebanghelyo. Say dinayaw tayo, may sarili tayong laman. Antoy, say tawag lay activity. May lay activity, undukol lata, unugipnin magano. Pastor. Tatang talaga mira, ang gapuso say pasaring no ag-ingan, gabay min i-check tayo, no usto kasi ya panagdayaw, so say aagamilan tayo. Pastor Japet, Anthony Nibaga mo saya. Ay gagawin tayo panaaral, pastor. Ay so tutuway kabaliksan no paano tayo nadayo so katawan tayong Diyos. At atang tanagagimira ang babantay at kaabungan da. No si katayo so nanononon tayo sa sarili tayo tayo na dadayo talaga sa katawan tayong Diyos. Akin na gapuan tayo natan. Umpian no sa ikaduan isabi katawan tayong Diyos. Pero si katayo so nawalaan tutuwan pangkakasakay. San dayo tayo kabuwasan ed kaagwan ed labi ed panaon ed amin oras panlilingkor tayo sa katawan tayong Diyos. Pastor Japet, wala susay lingwahe na panagdayaw. Anto susay lingwahe na panagdayaw, ang narumugan tayo ed Gawa 2:42. Diba sa'yo, Pastor? Gawa 2:42. Sa kuay Biblia, sa kwanto dya pastor, nansisyaran malet bangat na saray apostoles, tan panamumuyong tan panagpisag na tinapay tan saray pikakasi. So, sa kwanto nan sa kasakera, una say bangat na saray apostoles. On pastor. Pastor, sa may panagdayo, sa lingwahe na panagdayo, at paulitan to'y pangkakasagay, at sakay sa raya, ara may panag-aral na say bangat. On. Say panag-aral manayad Biblia, so sakay paraan, tapian panagdayo tayo sa Diyos sa katawan. Nakinay, lapod sa Biblia, salita na say Diyos. sa Diyos. Natano, panaralan tayo yung salita to, anan panagdayo. Sakay sa ray, paraan, pian panagdayo si kato. On. Kaya siri, numambasa tayo manayad Biblia, Pastor, panagdayo Anto sunibagang, Pastor? Nung mabasa tayo ba na masanton salitay sa katawan tayong Diyos, aya kasi suwang papaulit. Relasyon tayo, pananit siya tayo sa katawan tayong Diyos. Ang piano agaong gawan, lukat. Tatawag Pangasinan, tatawagan tayo. Agaong gawan, lukat. Malukat. No si katayo sa manaaral masanton Biblia, aya suwang papaulit. Aya so, nanang tayo, unkakasil tayo, pananit siya tayo, naaruman pakaanta tayo sa katawan tayong Diyos. Aya so,
no saya na idan tayo ya pakadaydayo ya maong ya tutuwa so say katawan tayon Dios pastor. Sa isa kayad sa isang karak panyagawan tayo at mananap tayo na sa lugar no iner, masimuon tayo makapanaral na sa ang kabin salita Diyos sa katawan. Makapanmuni-muni tayo. Pastor, antoy gabay ko ni bagad saya, wala ra may lugar yan no iner at sarag tayo manaral ng kablin salita to. On. Ala may lugar yan no mumantila na nalig na tila. Nan walang need field man si church pastor Acador Bistondo, wala di man susamay sa kaya lugar asinggar di man ilog, wala ilog di man. Ya walay mulagya irungan niya ginawag. Yan uwang manakla, agak ni akapasay Biblia, antak laya kay ibaklay Diyos sa katawan. Wala ray lugar ud ayaman. Nayarin mananap kayo solaryo ya lugar. Unar ka irong yo, antayo ya kay ibayo lang tampulo sa Diyos sa katawan. Araman iramay lugar ya, nepeg ya nay tayon laen. Ten numambasa tayo ng kablin salita to. Nalik na tayon mandadayo itayo lamanaya. Pastor, anto ni susay na nang muod sa panagdayawod sa Sa Diyos. kini pastor no si katayo sumandadayo ay lawat so ubat ya too. Ya pakanungan niya si katayo sumandadayo sa katawan tayon Dios pastor. Dadayon tayo lapud si katayo sa amal sa si katayo sumangiter ya amin niya pangangailangan tayo. Si katayo sumangiter ya si katayo sumambabangon si katayo kinada kabuwasan san si katayo so mampapaugi si katayo san kinabuwasan si bangon ng tutay lamot. Aya so nanangnang tayo so no panon ton kaawang so panangaroy Dios at si katayo. No kayan untan dapat matlaba ya ita tayo si katayo so dayo ya para si katayo pastor. On, saya may kinawa. Minsan na walay maunga tuod sika, sukliya mo may ingka maong to On pastor ah. Ha? Umay lay sakripisyo tuod sika so sayan to. Galangan mo malabata aman susuklim kwando. Say Dios, aga mga alay bayar suklim mo laba so gabay to pastor ha. Amay kumunta ni panang tayod sika to ya talaga. Ya importante sa bilay tayo. So say panagdayo wed sika to. Aga gimira kumunta na revive tayo sa yan pananalita. Yan no, walay oras tayo ya mambantay na TV o telebisyon. Wala tayo trabaho tayo 8 hours a day. Sarag tayo may istorya sa karo tayo. May istoryan so saray may bibii sa boyfriend da o saray may lalaki girlfriend da. O sarag tayo may tungtungod asawa tayo na sa kay oras 2 oras. Akin sa Diyos siya katawan at agay irap sumampikasi. Aya agagi kira sumakipangnengneng na say ubat. Ed sa ramay, kuanan Pastor Japet, sakripisyo na sa Diyos sa katayo. Amin niya, makapanya rin kagagawa to. Ubatan tayo kumon, ed pa na maglay, na say panangiter ya oras ed si kato. Sa kini pastor at tayo nununutan ya ayay pandaydayo tayo sa katawan tayon Dios aya so ang bulat ya gawaan niya sa kaya too. No ingan aya so sa kilabat ya ekspresyon no panon tayon dayuon sa katawan tayon Dios. Lapod ay naro tayo sa katawan tayon Dios. Aruon tayo itatod si kato so pakadaydayo at si kato ununon tayo ganganto tumbukan tayo sa anto ibabaga to lapod inaro tayo ay katawan tayon Dios. Tuatan, Pastor, agay abig sa tanay bagayo, wa. Antayo atatang tanagagimira. Akin at galangan tayo Diyos sirina. Kasi duwaray ginawa ton, makabalik san lawas. Unaan, amay panamalsa. Makabalik san lawas, usayan panamalsa. Nun papalsaan to'y adan, atatang tanagagimira. Nayarin, nun papalsaan tula, nun puporma ang tulad dalin, sa may 5 nun adan. Pastor Japet, sa ikwanto, ayan 5, lamlamang sumangipasa kad siya kad cross. Nun papalsaan to may ulo, nayarin pupurmaan to may ulo na nadan sa ikwanto, sayan ulo, sumanunot, yasak mamins akay ago at patayin to at cross siya kalbaryo. Nun papalsaan na sa Diyos o sa may sali nun adan, nayarin sa ikwanto, sayan sali na ani suumbunagad siya. Kanyan, amay sakripisyo na sa Diyos at panamal sa totoo, sobrang sakit at linawa. Balat ginawa tuman, akin, lapod panangaro. Anto sirin, so say ibalis tayo, nagsayan, panangaro to. Say kumadwa, panamal sa kumadwa, gagikirat pananundun. Amay pananundun na sa Diyos siya katawan, agtayutan na talusan niya, mamimpinsan. Say kwanda, asang palay in panundun to, dimad cross na kalbaryo ng anatay. At atang tanagagimira, aman su kompleto ya pananundon. Balit, amay panag-apply na pananundon. Amay aplikasyon na sa amay pananundon na sa Diyos. Amay may tatawagan tayo ng atonement. It's a process. Yang gadnatan at dudun-dunun to tayo bilang sakay, anto, high priest, di manad most holy place. Natan, agagimira. Sa Diyos na sa aman ni ng trabaho la. Ang gadnatan manayaman trabaho ni, parad kilalaban tayo. Antumot sirin, so sarag tayong gawaan,
aparad si kato. Pastor Japet. Sa kaya gawan tayo si katawan no si katayo so pipikanaan tayo so unday dayo si katawan tayong Dios ed agaw ya Sabado. Wala may pipaknaan tayo si kato, Pastor, Right. May, anto may tatawagan ng paknaan, date. Date. Ah, Kano say doktor mo imbaga to si ka manangnang tayo agaw ya Miyerkules si mabi kay Biyernes manangnang kay pastor. ay, nayarin bi sila. Nayarin bi sila. Si katawan tayong Dios sa kilabat sa imbaga to. Sa imbaga to nunuton igalang mo ed agaw ya Sabado. Ay labat so requirements niya sa kay katawan tayong Dios umpianon si katayo so mi dayaw sa katawan tayong Dios. Pianay dan tayo ya paggalang respeto, may dayaw ya tatawagan tayo. Ya mi kasakay tayo sa katawan tayong Dios, pastor. Tuatan, Pastor Japet, antayo at ating tanagagimira. Makapa, ermen yan nunutin. Yan maminsan, we take it for granted. Lap